prekrasan dan danas, nedjelja, početak jeseni, 25. rujan, danas imamo na Terry Fox Run. A prije Terry Foxa smo došli na Sljeme, u staru lugarnicu i tu ćemo poklopati šrulu da se ne punimo energijom. Gužva, isplati se čekat. Mama, kaj ćeš prvo? Višnju? Ovo. Možeš. Znači ne mogu ovo. Kakva lijepa pjesma. Najbolji štrudl u gradu. Višnja, jabuka, sir. Max, Mija, mama. Ti. Jel fini štrudl, mama? Ne vezi. Naša karta za bolji život. Ali ne ovaj put. Idemo na vrh. Hej, hej, planinari smo mi. I takve klipe, klape još na svijetu ni. Evo ruka, stari. Skok. Koliko ljudi na Sljemenu. Ali ne čudi to ništa. Štete potrošite ovakav dan u Zagrebu. Treba ići na brdo. Pišite hashtag idi na brdo. Nema dugo je Oleg Maštruko napisao komentar na Facebooku. Idemo gore. Kak je Medvednica podcijenjena. Čini mi se da ima jako puno ljudi. Nemaš se di parkirat. Ljudi se po putu parkiraju. Pa onda pješice nastavljaju. Onak stvarno je brdo ljudi. Na brdu. Pinch me, I relive my past dreams and past times right next to you. I need to let it go. I think you gotta know that I tried, boy. We tried, honey. We knew, I think we kinda knew it was measurable and beyond love. We grow in two separate ways, two different ways. My mother always told the truth, young promises leave us soon. Doesn't mean to stop care about the moment being. Nismo došli do tornja, idemo natrag. Max se spava, idemo u auto, idemo doma spat, klopat i na Terry Foxa. Dobar dan. Opraj se, Hrvatske šume. A tak dolazi, znači na Sljeme s busom. Čovječe, ja mislim Zaki tak puno planinara ima, a oni tu s busom idu. The moment getting used to a new view. Koji ban je bio unutra? Kojem banu je Bela IV dao da upravlja Medvedgradom u 13. stoljeću? Banu Šubiću. Tako je. Reci Šubić. Vučić. Kad se nađemo danas za Terry Foxa? Evo nas, furamo se po nasipu prema Jarunu.
Mama i Maksi ostali doma, Maksi umoran. Tako da smo ovako, ovaj dvojac. Će biti na ulici. Biće četverac. Evo. Jesi spremni? Ako se raziđemo, onda idete tamo gdje su nam bicikli. Dobro? Idemo naći majicu. Došli po majicu. Imate samo još jednu majicu. Više nema ni jedne majice. Možemo pregovarati. Ima. Evo. Ovi dečki muljaju, nisu smjeli krenuti prije startnog signala. Sretno! Imam istu takvu kapu i ostavio sam je kod punice. Sinoć. Dok smo mi ovo sve snimili, na kraju smo zadnji. Gužva je. I vozimo se brzinom puža. Tebe je. Jel ide? Doktore. Ti doktorica, ne smijem ti umanjivati autoritet. Će on biti prvi u psećoj kategoriji. Ovaj je šampion. Šampionka. Još malo. Cilj! Ciljo! Il ciljo! Hvala lijepo Ivan, hvala lijepo. Thanks.